Bueno, pues aquí tenemos una 2004 Ford F-150 con el motor 5.4. El problema que estamos teniendo en este vehículo es que se le escucha un ruido extraño en el motor. Bueno, lo voy a prender para que escuchen, para escuchar cómo se escucha. Bueno, vamos a... Así es como se escucha desde adentro. Ok, la voy a apagar y vamos a poner el escáner a ver qué códigos son los que le vamos a encontrar. Acá está. Ok. Mientras que esta cosa carga, lo voy a poner en pausa para que no se haga tan largo. Ok, solamente tenemos un puro código que es P0340, que es Cam Position Circuito Fault. O sea, lo más seguro que tenemos ahí que tenemos un tensor, un tensor dañado, no los voy a decir en inglés porque luego mucha gente no entiende. Un guía de la cadena del tiempo está brincado o quebrado, dañado, algo de eso está pasando ahí. O el cam, el árbol de levas, lleva es un cam phaser, que se llama en inglés, no sé cómo se llama en español. Esos cams se dañan y tienden a hacer ese ruido también. Entonces vamos a destaparlo a ver qué le vamos a encontrar. Bueno, pues aquí vamos con el proceso, ¿verdad? Ya quitamos la parte que iba aquí, ya quitamos la computadora, la base de la computadora. Hay que quitar esta parte de aquí, hay que quitarla junto con el ventilador, este cable de aquí. Yo a mí se me facilita más cuando quito las bobinas y todo eso. Ahorita nos vamos a traer un soplete para sopletear todo acá. Esperemos no nos toque quitar esta cosa de aquí que se llama, ese cilindro que es para el aire acondicionado. En inglés se le llama que un acumulador, ¿verdad? Pero pues quién sabe. Vamos a tener que quitar esta bombita con esta placa de aquí para sacar la tapa de las válvulas de los dos lados. Y pues vamos a seguir. Bueno, aquí un tip para los que no tenemos la herramienta para sacar la polea. Yo lo que hago es que pongo unas pinzas de presión en esta parte de aquí, ¿verdad? Giramos esta para acá, que quede más o menos aquí arriba, y lo que hago es poner unas pinzas de presión en medio de la orilla, así, y ya pues con esta agarramos cualquier tubo, se lo metemos a esta llave y solamente lo giramos hacia acá, hacia este lado. Yo ya lo aflojé, ¿verdad? Pues lo estoy aflojando así de fácil, pero un tip, ¿verdad? Ahí para los que que se nos dificulta sacarlo a veces, ¿verdad? Porque no tenemos la herramienta adecuada. Esto puede funcionar al que le sirva, ¿verdad? Yo sé que hay algunas otras maneras de hacerlo más efectivas, pero a veces no tienen la herramienta y pues hay que hacerlo de esta manera. Ok, una vez que ya tenemos la tapa retirada de este lado, nos va a quedar así. De este lado también. Entonces sigue a quitar la tapa, esta tapa de aquí hay que retirarla también, y pues a ver qué es lo que tiene dañado adentro. Ok, aquí antes de sacar la tapa, un tip más. Aquí abajo hay un sensor, ok, ahí lo tengo yo desconectado, ¿verdad?
Lo que yo hacía anteriormente era que no desconectaba el sensor y trataba de sacar la tapa. Entonces cuando tratas de sacar la tapa, el sensor se rompe y hay que comprarlo nuevo. Así que un tip ahí para que no nos pase eso. Bueno, pues se llegó la hora de sacar la tapa, ¿verdad? Y ver qué es lo que tenemos dañado. Así que aquí va la tapa para afuera. Ok, ya salió. Bueno, pues antes de mostrarles allá adentro dónde está el problema, primero vamos a ver la tapa. Ok, miren, la tapa aquí está donde estaba pegando la cadena. Aquí está todo el metal que está, el aluminio que se estaba despegando. Aquí se ve donde estaba pegando. Entonces sí tenía razón con que era un gauge, un guía. Aquí está el guía que se quebró. Mire, ahí está, ya no está. Está quebrado. Vamos a ver dónde está el pedazo, porque al parecer el pedazo, vamos a buscar. Eso es como que era la cadena cuando los daña. Cuando se dañan, la cadena los despedaza, les hace pedazos. El de este lado podemos ver que está bien. Voy a apagar las lámparas estas que están aquí porque hacen mucho reflejo. Okay. El de este lado está bueno, no tenemos daño, ningún daño. De este lado está bueno. El que tenemos daño es el de este lado. Y por aquí está. Ahí está quebrado. Completito hasta allá abajo se quebró. Bueno, esto pasa cuando compramos partes, ¿cómo se puede decir? Partes corrientes, ¿verdad? Estas partes son corrientes. Bueno, un tip aquí más con siempre tiene que ir con los piquitos estos hacia enfrente, ¿ok? Hacia enfrente, porque si lo ponemos hacia atrás vamos a tener problemas. Si no, nunca vamos a poder hacer prender el vehículo. Okay. Bueno, pues ese es prácticamente el problema de esta camioneta. El tensor que está, el guía está dañado. Ok, ese es más que nada el problema de este motor. El motor está bueno, solamente el guía está roto. Aquí lo vemos también en la cadena. Mire cómo es en la cadena, en la tapa. Aquí estaba rozando. Ahí se ve todo lo que rozó, incluso despegó mucho, como que ya lo habían traído mucho tiempo así. Ok, y del otro lado pues no, del otro lado se ve entera. Ok, bueno, pues entonces vamos a seguir a cambiar las cadenas, ya que tenemos este problema. Vamos a tener que reemplazar todo el sistema completamente: cadenas, tensores, guías y todos los componentes, los gaskets, los valve cover gaskets, los de arriba también. Todo se va a tener que poner nuevo. Así que pues vamos a mostrar el avance, a ver cómo vamos. Bueno, aquí tengo el kit de cadenas, tensores y todo nuevo, ¿verdad? También tengo los cam phasers o los sprockers, que les llaman de muchas maneras, ¿verdad? No sé qué onda, por qué les ponen tantos nombres. Esta pieza se la vamos a poner nueva, junto con las cadenas, junto con el kit de cadenas. Ok, vamos a ver el kit de cadenas.
Ok, esta es una notita que nos dice, nos advierte sobre los tensores que no tenemos que liberar el pin hasta que no hayamos verificado que todo está correctamente, porque si no lo queremos regresar porque nos mancha. Aquí está el kit completo. Vamos a seguir. Ok, bueno, aquí está un pedazo de tensor, hay que sacarlos todos. Espero y no vaya a haber problemas con los pedazos que hay adentro. Ahorita vamos a meter algo para tratar de sacarlos. Este es uno de los pedazos. Bueno, la cadena los desbarató, ¿verdad? Pero ok, vamos a sacar el otro lado. Bueno, este ya se descargó. Ah, su madre. Está súper apretado. No sé quién sería el de la idea de tenerlos tan apretados. Ok. Listo. Este es el tensador número 2 de vamos a ponerlo aparte. Ok, aquí está el otro guía, vamos a poner también aparte y estamos listos para sacar oh, se fue para adentro. Te lo vamos a sacar. Okay, aquí al parecer hay otro tornillito o no hay más. No hay más. Ok, se me venía un poquito. Cadena fuera, el tensador también fuera. Este es el viejo. Ok, bueno, ahora tenemos que reemplazar este de aquí. Hay que reemplazar lo nuevo, así que vamos a pausar el video para que no se haga tan largo, se haga aburridón, porque luego se hace aburridón. Vamos a poner este. Siempre hay que ponerlo con la marca, esta marquita que está aquí hacia afuera, porque si no, no va a jalar. Ok. Bueno, así es como tendría que quedar esta cosa. Las dos marcas, la de abajo tiene que coincidir con esa. Yo marqué los links porque no se ven muy bien esos cositas, no se ven muy bien, así que yo los marqué para que se vieran bien. Entonces al parecer creo que ya traigo un pedazo de, vamos a meter algo para sacar los pedazos si es que hay. De abajo así es como tiene que quedar, de arriba así tiene que quedar, como el del lado del pasajero. El del lado del chofer tiene que quedar así como y así quedaría todo ya terminado. Así que ya nomás hay que poner valve covers, hay que ponerle silicón aquí abajo, a esas partes de ahí hay que ponerle silicón, limpiarle bien y poner la tapa para atrás. Y luego vamos a escuchar cómo se escucha el motor. Bueno, pues ya terminamos de armarle, ya casi armamos todo, así que voy a prenderlo a ver qué reacción tiene.
yo lo voy a hacer así sin la banda para poder escuchar cualquier ruido que haga. Bueno, pues ahí está. Ya nada más me voy a poner las bandas, voy a poner antifreeze y voy a prender, les voy a poner otro pedazo para que escuchen después de que ya está con todas las bandas puestas. Bueno, pues así es como se escucha después de que le cambiamos las cadenas. Se oye muy silencito, se oye muy bonito el motor. Ya le puse antifreeze. Hay que dejarla que purgue y hay que correrla a ver qué reacción tiene. Bueno, pues este es todo, espero a alguien le sirva por ahí.